Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma ger dy fron, ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti, ac yn gofyn i ti dri gyrhau wrthym, i ti dywallt ysbryd glân arnom. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r emynrif 166. Mi ganaf traf o anadl o fewn i'r ffroenau hyn am gariad yn dioddef ar ben Calfaria fryn. 166 gyda sefyll i'w chanu. Croeso i'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Awst 17. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i'r casgliad gael ei gymryd, gen i ganu tra'r ein heistedd emynrif 278. 278.
Am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, penod 14, dechrau'n adnod 15. Luc, penod 14 ac yn dechrau'n y 15fed adnod. A phan glywodd rhyw un o'r rhai oedd yn eistedd ar y bwrdd y pethau hyn, neu fe ddywedodd wrtho, gwyn ei fyd yn neb a fwy taw fara yn heyrnas Dduw. A gyntaf ddywedodd wrtho, rhyw ŵr a wnaeth swper mawr ac a wahoddodd lawer, ac a ddynfonodd ei was bryd swper i ddywedyd wrth yr rhai a wahoddosid, deuwch canis weithiau y mae pob peth yn barod. A hwy oll a dechreuasant yn unfryd ym esgusodi, y cyntaf a ddywedodd wrtho, mi a brynais dyddyn, ac yma'n rhaid i mi fyned a'i weled, a tolwg i ti, cymer fi yn esgusodol. Ac arall a ddywedodd mi a brynais 5 iau o ychen, ac yr ydw i fy myned i'w profi hwynt, a tolwg i ti, cymer fi yn esgusodol. Ac arall a ddywedodd mi a briodais wraig, ac am hynny nis galla fi ddyfod, a'r gwas hwnnw pan ddaeth adref a fynegodd y pethau hyn i'w arglwydd, yna gŵr y tŷ wedi digio a ddywedodd wrth ei was, dos allan ar frys i heolydd ac ystrydoedd y ddinas, a dwg i mewn yma tlodion ar anafus a'r cloffion a'r deillion. A'r gwas a ddywedodd arglwydd gwneithbwyd fel y gorchmynasid ac eto ymau lle. A'r arglwydd a ddywedodd wrth y gwas dos allan i'r priffyrdd a'r ceiau a chymell hwynt i ddyfod i mewn fel y llanwer fy nhi. Canis yr wyf yn dywedyd i chwi, na chaiff yr un o'r gwir hynny a wahoddwyd, brofi o'm swper i. A bydde bendith Duw ar iair sanctau Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto Dduw am y fraint a'r cyfle yma i ddod at ti o'r newydd. I ni yn diolch am bob un cyfle, ond o Dduw, i ni'n ymwybodol, i ni yma yn y presennol a'r holl, i ni yn ei wynebu o'r eiliad yma, i ni yn cyffesu ein gwendid a'n hangen, i ni ddod o'r newydd i brofi o'th bresenoldeb. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch ein bod yn gallu dod at y Duw holl alluog, a alw yn dad gan ein bod yn dod, nid trwy ein hymdrechion ni, ond trwy cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac felly o Dduw, i ni yn sefyll o'th flaen yn rhai sydd wedi ei golchi'n llwyr lan yng ngwaed yr Iesu. Ac felly o Dduw, fel rhai sydd wedi gorchuddio ei gyfiawnder i berffeithrwydd ef, i ni yn gallu dod yn hyderus ac yn gofyn i ti o Dduw pam yr wyt ti yn oedi, pam nad wyt ti yn dod lawr i'n plith yn nerth yr ysbryd glân. O Dduw, i ni yn gwybod fod pob peth yn cydweithio daioni ac ein lles ni. Ac o Dduw, y mae dy ragluniaethau di y tu hwnt i'n deall ni. Ac eto, o Dduw, i ni hefyd yn ymwybodol am y lle yna sydd gennym i ddod ac i ofyn pam yr oedi, pam nad wyt ti yn dod i'n plith. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i ddod lawr i'n plith. Wrth i ni ddod yma sil ar ôl sil, wrth i ni weld o Dduw y wlad hon yn troi cefn yn llwyr arna ti, a bob sil sydd yn mynd heibio, y caledwch yn mynd yn fwy caled. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod i brysuro i'n plith, i ti dywallt y ysbryd arnom. Ni'n deffro ni fel dy blant o Dduw, i ni yn cyffesu ein bod yn ildio i'r blinder corfforol o Dduw, blinder ymhethau'r byd, ac nad ydym ni yn dy wasanaethu di fel ag y dylsem. Ond o Dduw, i ni yn gwybod mai dyma yw pethau pwysica bywyd. Does dim byd yn fwy pwysig na dod i dy addoli di, i ddod i dy wasanaethu di, i ddyrchafu dy enw di. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni yma, i ni'n gofyn i ti'n nerthu ni ym mhob ystyr y gair o Dduw yn ein cyrff, yn ein meddyliau, yn ein hyneidiau, y bydde di'n ein helpu ni i dy geisio di, i dy addoli di, i ddyrchafu dy enw di, goriwch pob enw arall. Ni ni yn gofyn am yr ymweliad honno o ddifri, y bydde di yn ymweld â ni yma, yn yr adeilad hon o Dduw, yn ein hoedfa ni yma, y bydde di yn ymweld â ni, ond o Dduw hefyd i ni'n cyflwyno'n gwlad i ti, ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym, ac i ti ddod lawr i blith dy bobl, ble bynnag y maent yn ymgynnull heddi, i ni yn gofyn i ti ddod atynt, ac i ti dywalt ysbryd arnynt, ac i ti ddod â phobl i wrando ar dy air. O Dduw, i ni yn gwybod yr wyt ti yn abl i wneud y pethau hyn. Ac felly o Dduw, i ni hefyd yn gwybod yr wyt ti yn dymuno y pethau hyn hefyd, yr wyt ti yn dymuno pethau fel hyn sydd yn dwy'n clod i'th enw di.
Ac o Dduw, i ni yn gwybod wrth i bobl edi farhau, ac wrth iddynt gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, yr wyt ti yn cael dy ddyrchafu. Ac felly o Dduw, pethau da i ni yn gofyn amdanynt. Ac i ni yn gofyn wrth i ni weddio am y pethau hyn, na fyddwn ni byth yn euog o geisio dwyn dy ogoniant oddi arna ti. Helpa ni fod yn rhai sydd yn dymuno i weld dy enw di ath enw di yn unig i gael ei ddyrchafu. Felly o Dduw, diogelan hamser yma nawr, nerthon ni yn ein haddoliad, i ni yn gofyn am yr ymweliad honno o ddifri, tyr dim plith, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emrif 170, agorodd Rws i'r ceithion i ddod o'r cystydd mawr, a'i werthfawr waed fe dalodd ei dyled oll i lawr. 170 yw'n i sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r Efengil yn ôl Lyc, penod 14 ac adnod 23. Lyc 14, adnod 23. A'r arglwydd a ddywedodd wrth y gwas, dos allan i'r priffyrdd a'r caeau a chymell hwynt i ddyfod i mewn fel y llanwer fy nhi. Nawr, mae'n anodd dweud beth oedd tu ôl y datganiad a ddywedwyd wrth yr Iesu gan un oedd yn bwyta gyda'r Iesu yn hi, un o'r Phariseaid. A dyma beth yma'n ei ddweud, a mae'n anodd deall beth yw'r cymhelliad adnod 15, a phan glywodd rhyw un o'r rhai oedd yn eistedd ar y bwrdd y pethau hyn, fe ddywedodd wrtho, gwyn ei fyd yn neb a fwyta fara yn heyrnas Dduw. Felly mae rhywun sydd yn eistedd gyda'r Iesu ymhlith yn hi, un o'r Phariseaid, mae e'n troi ac yn dweud, gwyn ei fyd yn neb a fwyta fara yn heyrnas Dduw. Ac siwr o fod mae'n dilyn yr adnod, yr hyn a ddywedwyd yn yr adnod blaenorol, adnod 14, a dedwydd fyddi am nad oes ganddyn ddim i dalu ti, cynnes fe a delir i ti yn atgyfodiad yr rhai cyfiawn. Ac felly yn dilyn y frawddeg yna, yn sôn am yr atgyfodiad yr rhai cyfiawn, mae'r iddew yma siwr o fod yn dweud gwyn ei fyd yn neb a fwyta fara yn heyrnas Dduw. Efallai yn meddwl ei fod yn sicr, fel iddew efallai, yn mynd i fod yn eistedd yn heyrnas Dduw amser yr atgyfodiad, ac nad oes cwestiwn. Ac felly, siwr o fod, dim rhyw gymhelliad gostyngedig sydd yma yn y datganiad, ond yn hytrach efallai rhyw ysbryd llawn balchder yn cymryd yn ganiataol. Lle chi ddychmygu'r iddewon, Phariseaid yn sicr, dwi ddim hyd yn oed yn croesi meddyliau nhw, na fyddan nhw yn mynd i'r nefoedd. Ac ymhlith Cymru yn anffodus y rhai crefyddol sydd dal yma, dim llawer o rai crefyddol yn ein gwlad ni bellach. Ond petai chi yn mynd i Capel Cymru heddi, sa'n siŵr os oes na cymanfa ganu yn yr eisteddfodau, a mae yna fel arfer yn does, ond crefyddwyr Cymru, faint o'r rheini fydde sydd yn mynychu capel, a mynychu cymanfaoedd canu ein gwlad ni, yr rhai sy'n cael ei gynnal o dro i dro ar hyd a lled o wlad, petai chi'n gofyn iddyn nhw, a ydych chi'n mynd i'r nefoedd, siwr o fod mi fydde'r mwyafrif llethol yn dweud, wel wrth gwrs, ac yna gobeithio. Gobeithio wrth gwrs. Ond dwi'n mynd i lot o synwyr na gyd. Gobeithio ac wrth gwrs. Ond mi fydd yna rhyw fath o gadernid achos yn dweud, wel wrth gwrs fy mod i'n mynd i fynd i'r nefoedd. Fe fydda i yn rhan o'r amser yr atgyfodiad, ac fe fydda i yn cael ymgymeryd o'r Swper Mawr y bryd hynny, yr un fydd ar ddiwedd amser yn heyrnas Dduw. Ac felly, dwi wedi mynd i'r capel. Dwi wedi bod i'r capel trwy fy mywyd. Ac wedi mwynhau mynd i'r capel. Ac dwi wedi canu'r emynau. Ac dwi wedi darllen fy Meibl, as nad yn ddyddiol yn wythnosol, ac dwi'n gwisgo'n barchus ar y sil, dim fel y pobl modern yma sydd yn credu mae'n mynd i lan y môr i ni ar y sil. Dwi hyd yn oed yn gwisgo'n smart. Dwi'n gwisgo siwt, neu os yn be bynnag i chi'n gwisgo, ac dwi'n barchus, a dwi hyd yn oed yn cadw'r sil. Dwi'n mynd gwybod faint o'r rheini sydd ar ôl bellach, ond mi fyddech chi'n gallu clywed. Mae'n swnio'n union yr un peth ar Phariseaid, ar ysgrifenyddion. Mi fyddech yn swnio'n union fel rheini. Wel, wrth gwrs fy mod i'n mynd i'r nefoedd. Gwyn ei fyd yn neb a fwyta fara yn hyn os Dduw. Dwi'n mynd i fod yn un ohonyn nhw. Does dim cwestiwn ma peth. Dwi'n Gymro, a dwi'n capelwr, ac wedi bod erioed. Ers fy ngeni, a dwi wedi bod yn Gristion ers fy ngeni, ac does dim amheuaeth am y peth, fe fyddai na. Gwyn ei byd yr rhai fydd gyda fi. Siwr o fod, dyna math o beth, i ni mor debyg i'r iddewon, dydyn ni yng Nghymru. Ac hyd yn oed fan hyn, efallai, ni'n gwybod yn well, ond hyd yn oed pan i chi wedi cael eich magu ar gapel lle mae'r Efengil yn cael ei ffrigethu, hyd yn oed pan i chi'n gwybod nad yw hwnna'n wir, nad yw yn sicr y byddwch chi yn mynd oherwydd pwy i chi a ble gafwch eich magu. Rhyw sut neu gilydd, chi dal i feddwl ni. Chi dal i obeithio. Croesi bysedd, fyddai'n iawn. O mam a dad yn Gristnogion. Dwi wedi gwneud rhyw fath o broffes ar ryw bwynt. Dwi'n dod i'r capel ambell waith. Bob tro. Dwi'n mynd i ambell i gwrdd. Dwi'n mynd i ambell i achlysur. Dwi'n mynd i ambell i gyfarfod pregethu. Ond sy'n eisiau mynd i ormod. Dwi dal i ddod. Ac felly, chi yr union yr un fath, a rhai capelwyr sydd mewn bob sil,
ac sydd yn dibynnu ar rheini. Yn debyg iawn, i'n gwyn neu fyd yn neb o fwy tafar yn heyrnas Dduw. Ond beth bynnag y cymhelliad yn dweud y frawddeg, beth sydd yn rhyfeddol yw'r ymateb gan Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn datgan yn union yr hyn oedd yn wir ar yr adeg honno ac sydd wedi bod yn wir dros y cynrifoedd. Mae'r ddameg yma mae pob dameg, mae'r Iesu'n ei ddweud, mor arbennig ond diwe. Chi'n bod allan ni fod yn meddwl, dwi'n meddwl am ddamhegion, mi fydden ni'n dweud fan hyn. Sa'n siŵr ble di roed y pwlpid i ddweud gwir fan hyn. Amser Nadolig, dyna pryd ni'n roi'r fath o ddameg bach. Stori fach sydd wedi digwydd a dod â'r neges ysbrydol allan. Ond falle bydd rhai yna chi'n meddwl bod rhai nhw ddim wedi bod yn dda iawn hyn a llall. Chi'n meddwl pan mae damhegion yn y Beibl, maen nhw'n taro'r nodyn yn berffaith bob tro. A chi'n meddwl pam? Achos Iesu Grist sy'n dweud nhw. Ac mae pob dameg, ond mae hon, allwch chi ddweud am bob un, ond mae hon yn taro'r hoelen ar ei phen, yn disgrifio yr oes bryd honno ac dal i fod hyd heddi. Mae'n union fel i ni'n gweld heddi. I ni'n cael disgrifiad o natur dyn yma. Ac hefyd yr hyn y mae Duw yn ei ddarparu ar gyfer dyn, ar gyfer pechaduriaid. A beth i ni'n gweld trwy'r ddameg hon yw gras anorchfygol. Dyna beth sydd trwy hwn i gyd yw gras yr arglwydd Iesu Grist yn yr Efengyl. Wel, hoffwn i ddechrau trwy edrych ar y ddameg, ar y ddarpariaeth rhyfeddol yma. Yna y gwrthodiad heirllig ac yna gwahoddiad trigarog. Wel, yn gyntaf ddarpariaeth rhyfeddol yma. Mae e'n ddarlun o wledd mawr, swper mawr. Chi wedi clywed y ddameg siwr o fod. A dwi e ddim yn ddarlun anodd i ni ddeall. Dyna beth sy'n mor arbennig am ddamhegion. Yma nhw'n ddarluniau sefyllfaoedd cyffredin. Ac yma yna rhyw wledd swper mawr yn cael ei drefnu. Ac mae'n barod efallai yn llenwi'n dychymyg a phob math o sefyllfaoedd. Ond yn sicr allan ni ddychmygu'r swper mawr gan meistr y tŷ. I ni'n gallu dychmygu rhyw ysblander a digonedd. Dyna dau air byddwn ni'n tybio. Os ydych chi'n meddwl am swper mawr, mi fyddwch chi'n meddwl yn gyntaf am ysblander, ac yna fyddwch chi'n meddwl am ddigonedd. Digonedd o bopeth ac fyddwch ysblander mawr. Yn aml fyddwn ni'n meddwl am stafell mewn rhyw adeilad crand. Efallai, ydych chi wedi bod i ryw briodas, efallai brecwas priodas mewn castell. Dwi'n trio meddwl os dwi wedi bod unwaith, ac dwi'n gallu meddwl am yr ystafell, Castell Caerdydd. Dwi'n cofio fe ar holl darluniau ar hyd y wal. Anhygol. Ac oedd y bwyd yn neis iawn hefyd. Oedd yn anhygol. A pobl yn dod lan ac yn gweini arnoch chi. Wel, dyna chi ysblander. Dyna math o beth. Neu falle gwesti moethus. Dwi wedi bod mewn gwesti moethus ac mae yn anhygol. Dwi wastad, bob tro, ta'n mynd yn aml gael bwysleisio, ond pan mae yna rhyw fargen mlaen, dwi'n mynd i rhyw westi moethus ac o'n i mewn un yn ddiweddar ac o'n i'n teimlo fel petai pawb yn edrych arno fi. Ond pan o'n i'n edrych arno fi hun, o'n i ddim, sa'n credu, doeddwn i ddim yn edrych dim gwahanol i neb arall. Ond o'n i'n teimlo bod nhw'n edrych arno fi fel beth wyt ti'n neud fan hyn? A pan oedd y pobl yn dod ac yn gofyn i fi beth o'n i eisiau bita, o'n i'n teimlo bod fi ymddiheurio bron iawn, achos o'n i ddim yn ffitio yn y fath le. Roedd e'n foethus. Beth yn y byd dwi'n neud na? A ni'n siŵr bod rhain oedd yn dod ac yn gweini arno ni, ac yn cymryd yr hyn o'n i eisiau cael. O'n i'n siŵr o fod yn meddwl, nhw'n meddwl, beth yn y byd mawr wyt ti'n neud yma? Ac yn sicr pan nad oedd o'n i'n archebu rhyw ddiod feddwl, ond nhw'n edrych arno fi fel beth yn y byd sy'n mynd ymlaen fan hyn. Ddim yn archebu diod meddwl, achos dyna beth mae pawb yn neud. Ac i chi teimlo fel bethau pawb yn edrych arno chi mor od. Ydych chi wedi bod yn sefyllfa mewn rhyw wledd fawr, a siwr o fod, ydyn ni ddim wedi bod llawer, ond pan i ni wedi bod, i ni'n gallu dychmygu fe, falle ni wedi gweld y sefyllfa ar y teledu, neu mewn rhyw ddarluniau, mewn rhyw gylchgrawn, rhyw westi neu castell moethus. Celfi ysblenydd, bwyd o bob math. Nid y bwyd dwi'n prynu ar ddyn mawr, dim pryd bynnag ni'n mynd i siopa, nid y bwyd yna, ond y bwyd, nid o'r archfarchnadoedd gorau, y rai fwyaf drud hyd yn oed, os ych chi allu mentro'r rheini, dim hyd yn oed archfarchnad. Byddwn ni'n tybio bydd y Castell Caerdydd a'r llefydd yma, sa'n nhw'n archebu o'r archfarchnad? Byddwn ni'n meddwl bod nhw'n mynd ac yn ffonio'r pysgotwr i hunan lan. Maen nhw bron iawn yn nabod y pysgotwr.
Siwr o fod yn abod y pysgodyn hyd yn oed. A maen nhw'n dod, ie, dwi'n abod y pysgodyn yma. Mae cefndir da y pysgodyn yma. Ac mae'r safon y fiwch yma'n arbennig. Dwi'n abod y ffarmwr, dwi'n abod y bwyd maen nhw'n rhoi. Ac maen nhw wedi cael y bwydyd gorau, y llath gorau, yr hifen gorau, yr wyau gorau. A maen nhw'n cael yr holl fwydyr yma, y sblander a digonedd. Ac yna maen nhw'n dod bwydydd o bob math, o wledydd y byd hyd yn oed. Ac maen nhw wedi cael ei mewnforio ac yn dod i fai Caerdydd sy'n fod i'r dociau ac yn dod mewn ar loriau bach, mae rai crand, dod yn nhw i'r castell ar gyfer y wledd moethus. Dych chi ddychmygu, rhywbeth tebyg bydde pryd hyn yn y darlun mae'r Iesu'n ei ddisgrifio. Swper mawr. Perchenog y tŷ wedi gwario arian ac amser yn trefnu'r wledd. Gweision ym mhob man, pob un yn gwybod beth o'n nhw'n neud. Pob un a'i beth bynnag a'i wisg yn ei le, i wallt wedi crifo'n iawn, dal y llun dros i fraich yn union yn y man cywir. Popeth yn ei le. Lle chi'n dychmygu noson i'w fwynhau ac i ymlacio. Wel, yn y ddameg, mae'r meistr yn awyddus i lawer i fod yno. Mae eisiau llawer i fod yno. Mae eisiau fy fod yn lwyddiant a mae eisiau llawer i ddod i'r noson. A 26, a cyntaf ddywed wrtho, rhyw wr a wnaeth swper mawr ac a wahoddodd lawer. Nawr, beth bynnag oedd yr achlysur pryd hyn, mae'r Iesu'n ei ddisgrifio. Yr oedd am i lawer fwynhau gyda gef. Yr oedd, yn sicr o beth ni'n gallu gweld fan hyn, yr oedd ganddo galon fawr. Ac i ni'n darllen ymhellach yn y ddameg, ar ddiwedd y ddameg, pan gwrthododd nifer ddod i'r meistr wahodd eraill yn ei lle nhw. Yr rhai oedd yn anghennus mwyn iddyn nhw fwynhau ac elwa'r wledd. Yr oedd e mor garedig, yr oedd e eisiau i bobl fwynhau o'r swper mawr. Ac felly mae'r Iesu yn neud y darlun yma, yn adrodd y ddameg, ac yn dangos yr hyn yr oedd y tad wedi ei ddarparu ar gyfer pechaduriaid. Dyna beth yw'r ddameg, mae yna ystyr ysbrydol iddo fe. Mae'r Iesu yma yn dangos beth yw'r ddarpariaeth ar gyfer pechaduriaid. Cyn llunio'r byd, beth oedd y ddarpariaeth, y tad, yr mab, yr ysbryd glân, cyn i'r byd cael ei greu hyd yn oed. Yr oedd e wedi trefnu bydd yna y ddarpariaeth ar ein cyfer ni. Darlun yw o'r ddarpariaeth rhyfeddol, yr Efengil. Yma cymherir yr Efengil ar swper mawr. Yn yr Efengil, sef yr arglwydd Iesu Grist, ceir pob peth sydd ei hangen ar yr enaid. Ac felly mae'r ddameg yma, y swper mawr, be mae'n golygu yw hyn? Y swper mawr yw Iesu Grist. Yr Efengil, yr hyn yma yn ei roed i bechaduriaid. Ac os ceir digonedd mewn gwledd fawr, yna fe geir digonedd yn yr Efengil. Dyna'r bwrdwn y neges, yma na ddigonedd ac ysblander yn yr arglwydd Iesu Grist, yn yr Efengil. Pa fendydd bynnag y cyfeirir ato, ceir mwy na digon yn yr Iesu. Dyna beth yw'r neges yn hyn. Yng ngwledd yr Efengil, ceir yr hyn sydd yn bodloni'r enaid am dragwyddoldeb. Nid llenwi a bodloni am gyfnod byr ydyw. Chos beth sydd yn anhygoel, os ydych chi'n mynd i ryw westi crand, neu ryw wledd priodas ac mae e'n foethus, ac maen nhw wedi gwario lot o arian, a chi'n cael y bwyd, a chi wedi cael eich llenwi, beth sy'n od, a mae'n digwydd i fi ar ddi Sul, pan dwi'n cael cynod i Sul, dwi'n bita lot fawr ar cynod i Sul. Ond erbyn tua 8 o'r gloch y nos, dwi'n llwglyd eto. Mae'n rhyfedd yw e. Dyna yw'r corff. Dwi'n bita, llon fy mol. A mae rai pobl yn deall ddim dychmygu bita am wythnosau. Ond dwi yn, erbyn 8 o'r gloch, dwi eisiau mwy. A dyna beth sy'n digwydd â bwyd corfforol. Ydy'r corff ddim yn mynd i allu bita trwy'r dydd ac yn mynd i elwan yma. Mae'n mynd i eisiau bwyd o fewn diwrnod yn reit fian. Mae'r corff angen mwy o fwyd. Ond beth ni'n cael fan hyn, yn y wledd o'r Efengil, yn y swper o'r Efengil, yn Iesu Grist, mae e'n bodloni yr enaid am dragwyddoldeb. Mathew 5:6. Gwyn ei byd yr rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder. A ddewyd yw hyn y fendydd canes hwy a ddiwellir. Dyna chi ddisgrifiad. Mae'r enaid yn newynu a sychedu am yr hyn sydd yn parhau, sydd gwir yn fodloni'r angen yr enaid. Mae hwn yn wir am bawb. Mae pob enaid yn y byd yn newynu a sychedu
Maen nhw, pob un, ni'n gwybod hynny, ond nid am gyfiawnder. Maen nhw'n newynu a sychedu yn ddyddiol. Dyma yw natur dyn, dyma problem dynoliaeth. Mae dyn, mae'n gwybod bod e eisiau bwyd. Fel yn gorfforol, pan ni'n eisiau bwyd, ni'n dechrau meddwl amdano ni'n eisiau bwyd, a ni'n methu aros am bod y pryd bwyd nesaf'n dod. Ac yn ysbrydol, yn ein bywydau ni, mae pob un yn newynu ac yn sychedu am rhywbeth. Ond dydyn nhw ddim yn gwybod beth. Mae yna wacter, mae fel amser te, pan i chi ddim wedi cael bwyd ers brecwas efallai, mae'r bol yn wag. Ac mae'n dechrau neu rhyw synnau ac yn dweud wrthych chi, dwi eisiau bwyd. A mae'r gwacter yn y bol yn gweiddi allan, dwi angen bwyd. Ac yn ysbrydol, dyna beth yw e, yn ysbrydol, mae'r rhywun yn byw i bywyd nhw, ac mae yna newyn ac mae yna syched am rhywbeth. Ac mae'n anghysurus, mae'n gwneud iddyn nhw fod yn sychedig. Ond y broblem yw, mae nhw'n meddwl mae sychedu am bleser yw e. Maen nhw'n chwilio am rhywbeth sydd yn mynd i lenwi'r gwacter. A pleser yw e gan amlau, hyd yn oed os yw yn byd gwaith, neu poblogrwydd, neu beth bynnag yw e, rhywbeth sydd yn mynd i gwneud chi'n hapus. Ac felly, beth mae'r byd yn ei wneud, oherwydd dydy dyn ddim yn gallu byw i'r pwrpas y creuwyd nhw, ac felly yn ddyddiol yn chwilio am bethau sydd yn mynd i leddfu a llenwi'r bwlch, ond dyw e beth yn bodloni. Ond yr hyn ni'n deall fan hyn yw, wrth gymeryd o'r swper mawr yr Efengil, mae e'n bodloni am byth. Mae e'n llenwi gwacter sydd yn yr enaid. A gan mae syched yw am Iesu Grist, am ei gyfiawnder ef, mae Crist wedi gwneud popeth angenrheidiol ar ein cyfer ni. Mae Iesu Grist yn dweud, wel, yno fi, yn Iesu Grist, yn yr Efengil, dwi wedi dod i ddelio gyda'ch problem. Roedd ganddoch chi broblem, mae pechod yn atal chi rhag mynd i'r nefoedd, mae pechod yn eich rhwystro chi rhag cael cymdeithas â Duw, mae pechod yn peri nad oes heddwch rhwng chi a Duw, ac felly mae yna rhyw aniddigrwydd yn eich enaid chi, ac mae yna wacter yn eich enaid chi, ac felly yn ddyddiol, dydych chi ddim yn gallu byw i'r pwrpas eich creuwyd chi, ac felly chi'n anfodlon, ac chi ddim yn gallu bod yn hapus. Ond mae Iesu Grist yn dweud, yno fi mae cyflawnder popeth. Dwi yn rhoi pob dim i chi. Dwi wedi cyflawni y ddedd. Dwi wedi byw bywyd perffaith yn eich lle chi. Ac felly pan i chi'n sylweddoli bod rhaid i chi gyrraedd perfeithrwydd i gyrraedd y nefoedd, i chi ddim yn gallu, i chi'n bechaduriaid. Does dim gobaith i chi fyw eiliad yn heb bechod. Mae pob peth wedi lygru a phechod. Ond mae Iesu Grist yn dweud, ond dwi wedi byw yn berffaith yn eich lle chi. Dwi yno fi, os ych chi'n dod at y fi, fe gewch chi eich bodloni. Mae Iesu Grist wedi cyflawni'r ddeddf yn eich lle chi. Mae wedi byw y bywyd perffaith. Mae e hefyd wedi cymryd y gosb ar y groes yn eich lle chi. Ac felly os ych chi'n dweud, dwi'n ymwybodol bod yna gosb yn mynd i ddod oherwydd fy methiannau i, beth mae'r Efengil yn dweud yw hyn? Na, mae Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn eich lle chi hefyd. Dwi wedi gwneud y cyfan. Ac wrth i'r enaid gymeryd ohono, mae'n cael ei fodloni. Chymod yn Ioan 6 adnod 35. A'r Iesu a ddywedodd wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd, yr hwn sydd yn dyfod ata fi, ni newyna. A'r hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda un amser. Dyna chi eiriau. Mae Iesu Grist yn dweud, mae fi yw bara'r bywyd. Ac os ych chi'n dod ata fi at Iesu Grist, ni fyddwch chi'n newynu. Fe fydda i yn bodloni yr hyn sydd tu fewn i chi, sydd yn eich gwneud chi'n aniddig. Dwi'n bodloni'r cyfan. Mae'r cyfan wedi i'w wneud yno fi. Yr hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda un amser. Yng Nghrist, ceir popeth y mae ei hangen ar yr enaid. I chi'n derbyn cyfiawnder. Mae angen cyfiawnder arnoch chi i fynd i'r nefoedd. Ni fydd yr un enaid bechadurus yn mynd i'r nefoedd. Ond mae'r Efengil yn dweud, os dewch chi at Grist, fe wneith e roed ei gyfiawnder ef i chi. Mae'n eich gorchuddio'n llwyr a chlogyn perfeithrwydd Iesu Grist. Mae'r enaid yn derbyn maddeuant. Allech chi ddychmygu hyn yn y swper mawr yma, yn y bwyta bara'r bywyd yma, wrth ymgymeryd o Iesu Grist, mae e'n rhoi maddeuant i chi.
Allech chi feddwl am unrhyw beth gwell? Mae ddeir pob un pechod. Fe olchir pob un staen ymaith. Gai ofyn, a ydych chi yn gwybod am un wledd gwell na hon? Petach chi'n mynd i Dubai a'i adeiladau ysblenydd. Sa'n gwybod lot amdani nhw. Yr unig beth dwi'n gwybod yw bod nhw'n uchel ac yn foethus ac yn costio miliynau os nad biliynau. Ac allai ddychmygu fod popeth yn ei le. Ond chi'n gwybod beth? Mae'r plat o fwyd i chi'n mynd i fita, yn mynd i'ch bodloni chi am awr neu ddwy, fyddwch chi eisiau beth yma yn ychydig. Bydd y gwely fyddwch chi'n cysgu yno, falle gewch chi noson dda gwsg, falle ddim. Ac yna fyddwch chi wedi blino'r noson nesaf. Pa bynnag ddiod fyddwch chi'n yfed, fyddwch chi'n sychedig yma yn ychydig. Os oes yna deledu yn yr ystafell, yn yr gwesti moethus yma, fe fyddwch chi'n cael y llun mwy anhygoel, gwell na bywyd go iawn, ond chi'n gwybod beth, fyddwch chi'n mynd mas fawch yn chydig, ac fyddwch chi'n gweld bywyd go iawn. Fyddwch chi ddim yn gallu ymgymeryd y pethau, dyn nhw'n bodloni am yn hir. Ydych chi'n gwybod am unrhyw wledd gwell na'r Efengil? Yn yr Efengil bod maddeuant pechodau, oes unrhyw beth gwell na maddeuant pechodau. Allwch chi feddwl am unrhyw beth sydd yn well na maddeuant pechodau. Petach chi'n cael cynnig yr holl fyd yma heddi, a oes na unrhyw beth fyddwch chi eisiau mwy na hynny? Byddwch chi'n ffwl petach chi'n dweud, o hoffwn ni cael dŷ mawr moethus. Petach chi'n rhoi'r dewis, tŷ mawr moethus, maddeuant pechodau. Gwyliau mawr crand am fus bob yn ail mis, neu heddwch a Duw a heddwch cydwybod. Pa'n fyddwch chi'n dewis? Yn anffodus byddai'r byd yn dewis y tîm o'r moethus. Ond chi'n gwybod beth? Does dim byd gwell na maddeuant pechodau a heddwch a Duw. Chi'n cael heddwch cydwybod. Nid oes gelyniaeth rhwng ni a Duw mwyach yn yr Efengil. I ni'n gallu mwynhau cymdeithas ag ef. Mae yn addo bod gyda ni. Does dim byd gwell na hynny. O'r eiliad chi'n dod i ymgymeryd, i fwyta o'r Iesu, o'r bara'r bywyd, sef dod i gredu, dyna be mwyn golygu, edifarhau a chredu. Dyna yw ymgymeryd o'r swper yma. Pan i chi'n dod ac yn pwyso ar yr Iesu a chredu ynddo fe, beth sydd yn digwydd yw hyn? Mae e'n mynd i cymdeithasu â chi o'r diwrnod hwnnw ymlaen, tan y byddwch chi'n y nefoedd. Fe fydd yn siarad gyda chi, trwy ei air, trwy bregethu, fe fydd yr ysbryd yn eich arwain chi. Dyna chi bleser, dyna chi ysblander a digonedd. Mwynhau agosatrwydd yr arglwydd, yn ein cysuro ni ac yn ein nerthu ni ar gyfer bob dydd yn yr arglwydd Iesu. Dwi'n gallu gwneud pob dim. Dyw'r byd ddim yn gallu dweud na. Mae'r Cristion yn gallu gwneud pob dim yn yr Iesu. Mae'r nerth yn cael ei roi o ddifri i ni fyw yn y ffordd y mae am i ni fyw pan i ni'n pwyso ar yr Iesu. Mae'n harwain ni drwy'r anialwch. Ac yna, fe gawn edrych ymlaen at wledda gyda Christ yn rhagwyddoldeb. So ymgymeryd, felly allwch chi dweud ymgymeryd o'r wledd, o'r swper mawr wrth ddod i gredu, a cael bendithion y wledd mawr trwy fywyd, tan y bydd yn ein tywys ni i dragwyddoldeb lle cawn swpera am byth. O dyna i chi wledd. Dyna chi ddarpariaeth rhyfeddol. Does dim darpariaeth gwell gan y byd. Does dim un crefydd yn gallu cynnig fath ddarpariaeth. Does dim un crefydd yn y byd. Does dim un ffurf o wleidyddiaeth neu athroniaeth sydd yn gallu cynnig darpariaeth swper fel hon. Does dim byd yn gallu darparu. Ewch chi chwilio amdano fe. Fi dim un crefydd yn dod yn agos at yr addewidion sydd yma yn yr Iesu. Dyn nhw ddim yn gallu addo i chi. Dyn nhw ddim yn gallu rhoi unrhyw beth i chi. Maen nhw'n feichus, maen nhw'n drwm, maen nhw'n llwythog. Pan chi'n dod at yr Efengil, mae'n cynnig maddeuant pechodau. Heddwch a Duw. Un i'ch arwain chi bob cam o'r ffordd. Wel, gadewch ni symud ymlaen yn ail gwrthodiad heirllig. Ymddengys ar y cyntaf i'r gwahoddedigion gwreiddiol, dderbyn y gwahoddiad. Ydych chi rioed i derbyn gwahoddiad? So, i wedi cael llawer yn fy mywyd, mae rhai fi ddweud, ond mae'n neis pan ni'n cael ambell un. A pan mae'n dod drwy'r post, chi'n gweld, mae rhywun yn dymuno i chi fod. Gan amla teulu yw e. Ond felly mae'n rhaid yn wahodd ni fel arfer os o teulu nhw. Ond mae'n neis cael sydd i fas i'r teulu ambell waith. So mae rhyw ffrindiau gyda ni sydd eisiau'n cwmni ni. Ac mae'n neud i chi deimlo'n hapus. Mae'n neud i chi deimlo, mae rhywun eisiau'n cwmni ni.
Ac yn enwedig os yw'n mewn lle llawn ysblander, moethus, mae hwn yn mynd i fod yn neis. Ac felly chi'n meddwl, dyna braf, cael gwahoddiad. Ond yn y wledd yma, mae'n ymddangos i'r gwahoddiadigion gwreiddiol dderbyn y gwahoddiad. Does dim sôn yn y ddameg am unrhyw wrthodiad. Ac yn ôl yr arfer pryd hynny, mae fel petai dau wahoddiad. Yr un gwreiddiol sydd yn mynd allan i adael i bobl wybod am y swper, ac yna mae un arall pan mae'r swper yn barod, adnod 17. Ac ddanfonodd ei was bryd swper i ddywedyd wrth y rhai a wahoddasid, dewch. So maen nhw'n barod wedi cael gwahoddiad gwreiddiol, a nawr mae'r gwas yn mynd allan dweud dewch. Canis weithiau na mae popeth yn barod. I wledd mor hyfeddol ac hael, byddech chi'n disgwyl i bobl fod yn barod. Mi fysa ni yn, allai ddweud na ydych chi. Mae wastad yn rhyfedd yn diwedd. Mae pobl yn gallu peidio dod i'r oedfa, a peidio dod i'r cwrdd peidio dod i beth bynnag, ond pam na briodas, maen nhw'n gynnar. Dwi ddim yn deall y peth. Maen nhw'n gynnar bob tro. Rhai sydd yn draddodiadol yn hwyr i bob dim, ond maen nhw'n gynnar i briodas ac i'r wledd. Pan mae'r efengil yn cael ei ffrigethu, mae'n chydig bach wahanol, ynddo e? Dim mor awyddus i ddod. Lot haws sgipio ambell i gwrdd. Wel, mae'r gwahoddiad fan hyn, byddech chi'n disgwyl, byddech chi'n disgwyl, fel pob priodas. Os yn cael gwahoddiad, fe newch chi unrhyw beth i fod yna. Fe newch chi'n siŵr y byddwch chi yn y briodas, neu yn y wledd, neu'r parti diwedd tymor, neu beth bynnag. Mae partïon trwy'r amser nawr, does? Ac fe newch chi unrhyw beth i fod fyna, ac mae yn y dyddiadur wedi cael ei ysgrifennu mewn llythrennau bras, falle amryliw, a ser o'i gwmpas e. Dyma pryd yma'r wledd, dwi'n mynd i fod na, sy'n os. Be sy'n digwydd, fe fyddai na? Fe fyddai na? Does dim cwestiwn mae peth, pidwch â phoeni. Hyd yn oed, os yna rhywbeth anfedd arall yn digwydd, fe fyddwch chi na. Achos chi wedi cael gwahoddiad. Dyna be fyddwch chi'n disgwyl fan hyn. I swper mor fawr, mi fyddwch chi'n disgwyl, nid yn unig fydden nhw'n bydden nhw'n barod yn gynnar. Ond gwrandewch be ddigwyddodd. Mae'r gwrthodiad, fe wrthodon nhw ddod i'r swper. Mae'r gwrthodiad yn waith o feddwl bod nhw wedi derbyn yn y lle cyntaf. Mae yna rhyw elfen hyd yn oed fwy tywyll am y peth. Fe dderbynion nhw'r gwahoddiad cyntaf. Ac yna, pan dath y gwahoddiad a'r bwyd yn barod, fe ddwedon nhw na. Yn erchill. Dyna chi, mae yna rhyw fath o elfen o heilligrwydd tu hwnt fan hyn. Ydy faterwch, maen nhw'n aniolchgar llwyr. Nawr, i ni'n gwybod pan ni'n meddwl am y ddameg yma, fod yr Iesu yn gyntaf wedi bod yn cyfeirio at yr Iddewon a'i gwrthodiad nhw o'r efengil. Ond yr un yw'r patrwm, allan ni edrych ar y fawr ran y cyd-destun y cynhedloedd yr Iddewon, ond yr un yw'r patrwm am hab le bynnag yr edrychwn, dros y canrifoedd. Mae pobl wedi gwrthod y swper mawr yr efengil. A sut fedrwch chi sydd yn eistedd fan hyn heddi, sydd wedi falle clywed yr efengil sawl tro, sut yn y byd i chi dal i ymwrthod ar efengil? Mae'n rhyfeddol, mae'n gwbl rhyfeddol. Yr holl ysblander a'r digonedd o fendithion sydd yn yr efengil, ac i chi dal i wrthod. Adnod 18, a hwy oll a ddechreuasant yn unfryd ym esgusodi. Nhw'n esgusodi hynna. Ond dwi ddim yn gwybod os yna bwysles fan hyn yn unfryd bod yna rhyw fath o nerth mewn undod a bod yna fwy nag un. A mae yna berygl, gair rhybuddio rhai o'n chi, pan i chi gyda ffrindiau o fewn y capel ac yn cael eich dylanwadu ganddyn nhw ac yn chwilio am esgusodion. Falle bod yna elfen ohoni fan hyn, ond mae yna unigolion yma hefyd. Ond gai jyst taflu fe fewn. Da chi, peidiwch chi a cael eich tynnu fewn gan esgusodion eraill. Ond fan hyn, rwy oll a ddechreuasant yn unfryd ym esgusodi. Sawl gwaith ydyn ni wedi gweld ymateb fel hyn. Ac yn sicr, yr oeddem ni yn eog ohono ein hunan, yn chwilio am esgusodion. Mae'n ofnadw pan ni'n gwahodd. A falle bod chi ddim yn cael y profiad hyn, falle bod yna rhywbeth i wneud a cyn lleod o gwahoddiadau ni wedi gael efallai, achos pan ni'n ambell waith wedi gwahodd ambell i ni ddod draw, a maen nhw'n chwilio am esgusodion. Mae'n brifo, yn dwi? Chi erioed wedi cael y profiad?
o wahodd rhywun, rhaid i chi ddod draw. Ie, rhywbryd. A chi dweud, ie, rhaid i ni drefnu fe, rhaid ni gael rhifon, ie, soton ni fy mas. Ac yna chi dweud, wel, beth am wythnos nesaf? Dwi'n rydd wythnos nesaf, beth am wythnos nesaf? A dwi'n brysur. A mae'n brifo, yn dwi? Mae'n brifo. Yn anffodus, pan ych chi'n cael y profiad yna diwedd ddim yn neis. Mae'n erchill. Roedd o hilligrwydd ambell waith. Pan mae pobl yn chwilio am esgusodion i beidio dod. Ond chi'n gwybod beth? Mae'r Iesu wedi gwahodd chi i gredu ynddo. A does dim swper gwell na'r swper mawr yma. Does dim byd gwell na'r efengyl. Beth bynnag mae'r byd yn eich twyllo chi i feddwl, y mae ei swper nhw yn warthus. Betawn ni'n mynd yn ôl safonau hylendid, chi'n cael y marciau 1 i 5, a sa'n siŵr pa ffordd maen nhw'n mynd, 5 yw'r gorau a 1 yw'r gweithaf. Wel, falle 1 mae'r byd yn ei gynnig ac yn llai o ran hylendid. Y mae safon glendid y tai bwyta'r byd. Yr gweitha posib, maen nhw'n dweud ni yw'r gorau. A mae safon y bwyd, dwi ddim yn mwyaf iachus. Mae'n llawn braster a popeth ych chi ddim eisiau siwgr sy'r y fod, ac maen nhw wedi gwneud yn afiach i chi. Falle bod yn flasus iawn sy'r y fod. Mae'n flasus. Mae'n mwyaf blasus pan ych chi'n blasio ohono fe, ond y niwed mae'n gwneud i'r corff, os byddwch chi'n bita fe trwy'r amser, mae'n niweidiol. Dyna'r byd, mae'r byd yn niweidiol i'r enaid, mae'n dynistio'r enaid, mae'n lladd yr enaid, hyd dragwyddoldeb. Ac yna chi'n cael cynnig y swper mwyaf rhyfeddol. A beth ych chi'n neud? Chi'n chwilio am esgus. Mae chwilio am esgus i ymwrthod ar efengyl yn llawer mwy difrifol na cyfarfod ar rhywun. Chwilio am esgusodion i beidio credu. Dechrau trwy esgusodion beidio dod i'r cyfarfod. Dyna'r un falle'r y clasurol. Dyna be fydden ni'n cael fwyaf. Chi roed i gwahodd pobl i ddod i'r cwrdd a gafon ni'r profiad yma rhai blynyddoedd yn ôl. Yn gofyn i bobl o'n i'n abod yn agos i ni o ran byw ac yn gofyn yn ôl, wythnos o ymgyrch efengylu gyda ni yn y capel. I nos Lun, nos Fawrth, nos Fercher, nos Iau, nos Wener, nos Sadwrn a trwy Dydd Sul. A tair oed wedi cael ateb mor anhygol. Mae cwrdd yn ni ac oedd na gyswllt agos gyda'r pobl yma gyda'r capel. Nos Lun, na fedrai ddim, mae'r ferch, mae hi'n cael gwersi dawns. Nos Fawrth, beth am nos Fawrth? Sim os, sim nos Lun, mae'n ffaith, mae'n un nos Fawrth. Wel, nos Fawrth mae'r mab yn mynd i gwersi judo. Wel, beth am nos Fercher? Wel, mae'r ferch yn mynd i cael gwersi hoci. Beth am nos Iau? Wel, mae mab yn mynd i bêl-droed nos Iau. Beth am nos Wener? Mae'r gŵr yn mynd i ware gyda'r boys, ware snwcer, noson y gŵr. Nos Sadwrn te? Dwi'n mynd mas ar merched nos Sadwrn, noson y merched. Dydd Sul te? Teulu Dydd Sul. I ni'n mynd fel teulu Dydd Sul. Does dim amser gyda ni am yr efengyl. Dyna le mae'n dechrau. Mae rai yn o'ch chi fan hyn, yr union yr un peth. Dwi'n ddim gwahanol. A dych chi yn awyddus i'r cwr gweddi, i'r cwr pobl ifanc, i'r gwersyll, i'r gynhadledd wythnos diwetha. Mae rhai fi fod yma i wrando ar gair Duw, bob un cyfle. Os ych chi heb gredu eto, ac ych chi wedi chwilio am esgus, na, dwi wedi blino heddi fel osau gatre. Ond beth yw eich chi'n gwybod yn iawn eich hunan? Wedi blino, dim wedi blino yw petai rwy'n yn gwahodd chi allan am bryd y fwyd, byddwch chi'n mynd. Beth yw esgus yw Peidiwch â peintio'r esgus gyda rhyw lliwiau pert. Esgus gwrthod yr efengyl yw dro ar ôl tro. Os nad ydych chi yn newynu a sychedu am ei gyfiawnder, beth ych chi'n neud? I'ch chi'n chwilio am esgusodion. Y cyntaf, grandewch, dyma'r lefel i'ch chi'n biafon. Mae rhai yn o'ch chi fan hyn a rhai yn gwrando, siwr o fod. Mi fydden nhw yn chwilio am esgusodion. Dyma'r esgus gyntaf yn hyn. Y cyntaf a ddywedodd wrtho, mi a brynais dyddyn. Ac mae'n rhaid i mi fyned a'i weled, a tolwg i ti, cymer fi yn esgusodol. Nawr mae wedi cael gwahoddiad cyntaf gwreiddiol ers tipyn. Ac yna mae'r ail wahoddiad dweud bod bwyd ar y ford. A be mae'n dweud? Dwi wedi prynu tir, dwi wedi prynu darn o dir ac mae'n rhwystro fi rhag mynd i'ch rwledd. Dwi ddim yn gallu dod. Dwi wedi gwario arian ar brynu'r tir. Doedd dim rhaid iddo fynd bryd hynny i weld y tir. Fe all y tir, siwr o fod, bydde fe dal na yn y bore.
Ac hyd yn oed, os oedd wedi prynu'r tŷ y prynawn hwnnw, a lle fe fod wedi mynd y bore wedyn ni, a ffwl bydde wedi prynu tŷ'r heb weld yn y lle cyntaf ta beth. Mae'n warthus. I fynd lan at yr arglwydd a dweud, i prynu darn o dir, dwi'n gallu dod. Mae gêm rygbi ar y teledu, Cymru ar y teledu. Dwi ddim yn gallu dod. Dwi ddim yn gallu dod i'r oedfa bregethu heno, achos, wel, dwi wedi cael wythnos brysur. Dwi wedi blino. Dwi wedi blino, felly dwi ddim yn mynd i ddod. Dwi eisiau rhoi fy'n rhaid i fyny. Ac felly, mae rai fi ofalu fori, mae cyfrifoldeb yn y gwaith fori. Felly mae rhaid fi ddeffro'n gynnar, felly mae rhaid fi ofalu amdano fe fi hunan. Ac felly mae rhaid i fi, falle, dwi'n prynu tŷ newydd. A felly dwi'n ddim yn gallu dod, mae rai fi sortio'r morgais mas. Mae rai fi wneud y pethau yma, mae rai fi trial yn mynd i'r coleg, mae rai fi roi cais mewn i'r coleg, ac felly fedra i ddim meddwl am yr efengil ar y funud, mae rai fi sorto coleg gynta, neu mae rai fi sorto gradd gynta, neu mae rai fi sorto fy nghwrs gynta. Dwi'n mynd i daflu fy hun mewn i'r efengil nawr. Dwi'n brysur. Adnod 19. Ac arall a ddywedodd mi a brynais 5 iau ochen ac yr ydwy fy'n myned i'w profi hwynt. A tolwg i ti, cymer fi yn esgusodol. Doedd dim angen i hwn brofi ei ychen bryd hynny. Pam roedd rhaid o fynd yr eiliad honno? Oedd ei prynu 5 o ychen. A dwi'n siŵr byddai'r ychen di licio gwyliau bach am noson cyn dechrau gwaith y bore wedyn. Doedd dim eisiau mynd mas i'r cae, cael yr ychen, jyst i weld oedd nhw'n iawn. Eto, ffwl prynu ychen heb checyn o gynta. Dwi ddim yn esgus hyd yn oed. Bron iawn, ga i ddweud, bod e'n gelwydd. Bysa ni'n mentro dweud mae celwydd yw e. Sawl gwaith chi wedi gwahodd rhywun i'r cwrdd, a maen nhw wedi dweud celwydd i chi. Sawl gwaith siwr o fod. Sawl gwaith i chi eich hunan wedi dweud celwydd, bod gyda chi gormod o waith. Bod chi wedi gorflino. Mae rhaid i chi gyfarfod ar rhywun. Mae rhaid chi wneud hyn ar llall. Sawl gwaith chi wedi wneud yna? Sawl gwaith ydych chi wedi wneud yna? A mae yna oedfa bregethu, a falle bod yr efengil wedi cael ei fregethu yn nerth yr ysbryd glân, a bod ffordd a chawdwriaeth wedi cael ei gliro, mae yna rhaid i dod i greu, ble oeddech chi? Ble oeddech chi? Roeddech chi yn y byd? Roeddech chi mwynhau eich hunan? Roeddech chi wedi esgusodi eich hunan o bethau Duw? Bron iawn, allech chi ddweud bod y mor heriol bod nhw'n chwerthin am ben y meistr am wahodd, bod nhw wedi aros am yr ail wahoddiad cyn dweud iddo fe. Mae yna elfen yn does, mae yna mewn rhai, lle mae yna fath hir llugrwydd bod nhw'n chwerthin am eich pen chi yn credu'r fath beth. Adnod 20, mae hwn yn drist. Garall a ddywedodd mi a briodais wraig ac am hynny nes gallaf fi ddyfod. Bron iawn, chi'n dweud, priodi gwraig. Beth yn y byd sydd gan priodi gwraig i wneud a peidio dod i'r wledd? Byddech chi'n meddwl bod yna'n fwy o reswm. A bron iawn, os ych chi wedi sylwi fan hyn, mae hwn yn wahanol i'r ddau arall, mae hwn yn gwrthod heb esgus. Dwi ddim yn gwneud esgus, mae'r ddau arall yn dweud, cymer fi yn esgusodol. Mae hwn yn gwrthod heb esgus. Mae yna rhyw hyder yn fan hyn, a chaledwch o leia, wel, falle lle chi dweud roedd y lleill yn chwilio am ryw fath o gelwydd mwyn gwthio chi o'r ffordd, ond mae hwn yn dweud i fel ag y mae. Wel, pa bynnag ffordd chi'n edrych yna fe, mae hwn yn hyderus yn dweud, na, dwi'n mynd dod. Sa eisiau esgusodi fi yna? Dwi ddim yn dod. Pidwch dysgwyl i fi ddod i hwnna. Dwi ddim yn mynd i gredu'r efengil. A petai'r un yma, yr un sy'n defnyddio i'w wraig fel esgus, hyd yn oed yn mentro cam ddefnyddio yr ysgrythyr adnod yn yr Hen Testament. Does dim cyfiawnhad yn y maes yma, achos mae'n adnod yn Deuteronomium 24 adnod 5. Pan gymero gŵr wraig newydd, nac eled i ryfel, ac na rodde'r gofal dim arno, caiff fod gatref yn rhydd 1 flwyddyn a llawenhau ei wraig a gymerodd. Nawr yr adeg honno, yn yr Hen Testament, mae'n sôn wedi priodi bydden nhw'n cael ei esgusodi o wasanaethu yn y fyddin a brwydro. Ac mae'n rhyfeddol sut mae yna gam ddefnydd o'r adnod honno.
Ond sylwch, nid esgusodi o falon y corff sydd fan hyn, peidio mynd I frwydro am flwyddyn mae'n sôn, a'r gwasanaethu mewn byddin. Dwi'n mynd dweud dim byd arall, ac yn sicr dwi ddim yn dweud esgusodwch eich corff na'ch enaid. Dwi ddim yn dweud, o gewch chi flwyddyn bant o falu am yr enaid. Dwi ddim yn golygu hynny. Dydych chi ddim yn dweud, o, na I ddim edrych ar ôl y pethau pwysica bywyd. Mae dim ond yn esgusodio'r fyddin. A hyd yn oed petai'r adnod yma wedi ei ddefnyddio gan yr un yma fel esgus. I ni'n gweld ar ddiwedd yr adnod yma'n Deuteronomium a llawenhau ei wraig a gymerodd. Ac felly mi fyddech chi'n disgwyl bod mynach gwraig i'r wledd yn mynd I lawenhau o wraig. Tybiwn ni. Mae e'n bryd o fwyd, heb I dim un ohonoch chi baratoi. Dim goffa clirio'r llestri, dim goffa mynd I brynu'r bwyd, dim goffa coginio'r bwyd, dim goffa golchi'r llestri, dim byd. Ac medda fe safon ucha posib. Ac felly mi fydda fe noson o adloniant iddyn nhw. Ac felly defnyddio'r adnod yna, petai wedi defnyddio'r adnod yna, does dim sail iddo fe. Mae'n rhyfedd yn diwedd sut y mae pobl yn esgusodi eu hunan o faterion sydd yn ysbrydol ac yn llesol i'r enaid, ac fe fydden nhw'n ffeindio unrhyw esgus I beidio dod i'r cwrgweddi, unrhyw esgus I beidio dod i'r oedfa, unrhyw esgus I beidio mynychu'r gynhadledd, neu beth bynnag yw e. Unrhyw beth sydd yn ymwneud â'r enaid. A beth yw hwnna'n arwydd nad yw'r enaid yn iach iawn. Yn siŵr o fod, dydych chi heb gredu. Ga I ofyn I chi? A ydych chi yn euog o esgusodi eich hun o ddod i'r wledd? Ydych chi yn euog o esgusodi eich hun bob dydd Sul neu beth bynnag yw'r cyfleon I chi'n ymwrthod yn nhw? A ydych chi wedi chwilio am resymau tila pan na ddylech fwyta o far ar bywyd yr arglwydd Iesu Grist? Beth yw'r resymau? Dydych chi ddim yn credu mewn Duw, y ffyliau ydych chi. Dyna be mae'r Beibl yn dweud, os ych chi ddim yn credu mewn Duw yna chi'n ffwl. Achos mae'r prawf yn ddi amheuol. Ac y lle dylsech chi ddweud yw, o Dduw graslon byd drigarog I. Agor fy llygaid I weld fy angen am waredwr. Dyna'r cyngor gorau gallwn ni roed I chi. O, mae yna bobl yn dweud, beth pa esgus arall? O, dwi eisiau mynd gyda fy ffrindiau. Dwi ddim eisiau cael fy adael allan. Dwi eisiau mynd I fydreddu'r byd. Dwi'n eisiau bod ar ben fy hun. Beth yw'r dewis? Tragwyddoldeb. Y swper gorau erioed. Y cysur o air Duw. Bos ych chi'n oed dewis I fi o cael yr holl boblogrwydd y byd a cael cysur enaid gan Grist. E fod wedi maddau pob pechod, e fod wedi golchi pob stein, bod wedi rhoi heddwch I mi a Duw, bod wedi addo fy arwain I trwy trealon bywyd. Mae bywyd yn anodd, ond mae wedi addo bod gyda fi, I fy nghysuro fi, I fy nerthu fi, I fy mynwesu fi pan bod angen. O, mae hwnna llawer gwell, 100,000 gwell. Pa esgusodion ydych chi, achos chi wedi rhoi nhw. A mae yna rai fan hyn sydd dal heb gredu, ac felly, yn ôl beth, mae'n rhaid yn ôl diffiniad y peth, rhaid bod chi wedi treulio hyd yn hyn yn esgusodi eich enaid. A chi wedi mynd trwy cyfres hir faith o esgusodion pam I chi'n gwrthod dod. Wel, I gloi ac yn fyr, mae yna wahoddiad trigarog adnod 21 ar gwas hwnnw. Pan ddaeth adre, sylwch oedd wedi bod mas yn gwahodd, pan ddaeth adre, a fynegodd y pethau hyn i'w arglwydd. Yna, gŵr y tŷ wedi digio, a ddywedodd wrth ei was, dos allan ar frys I heolydd ac ystrydoedd y ddinas, a dwg I mewn yma tlodion, a'r anafus, a'r cloffion, a'r deillion. Be ddallech chi dweud? Be fyddech chi'n defnyddio? Pa emyn fyddech chi'n defnyddio? I ddisgrifio'r adnod yma. Dyma gariad fel y moroedd, toster ieithau fel y llu. Dyna beth mae'n swndio fel I fi. Dos allan ar frys, cer yn gloi allan, cer i'r heolydd a'r ystrydoedd y ddinas, a dwg I mewn y tlodion, a'r anafus, a'r cloffion, a'r deillion. Ar ôl I rai ymwrthod ar gwahoddiad, estynwyd gwahoddiad i'r anghenus. Diolch I Dduw am ei drigaredd tuag at y tlawd, a oherwydd felly mae yna obeth I chi ac I fi, chi a fi yn dlodion.
Yr rhai sydd yn frwnt, dyna'r rhai mae wedi dod i bechaduriaid, mae wedi dod nid y cyfiawn, nid y rhai sy'n meddwl bod nhw'n gyfiawn. Yr rhai anghennus y mae Iesu Grist wedi dod i gynnig yr Efengyl. Yr rhai sydd yn euog, yn llawn pechod. Yr rhai sydd wedi dod i weld eu pechod. Mae'r Ysbryd Glân wedi dechrau agor eu llygaid nhw. A maen nhw wedi gweld eu pechod, wedi gweld eu hirthigrwydd yn gwrthod, ac mae e'n dod at nhw. Dyna mae'r gwahoddiad. Mae'r gwahoddiad wedi cael ei estyn allan atoch chi. Mae yna obaith. Falle bod chi wedi dod yma heddi heb obaith. Ond gobaith yw bod chi'n gadael yma heddi'n llawn gobaith. Pam? Achos mae gwahoddiad y Swper Mawr yn un llawn gobaith. Mae yna ddarpariaeth ar cyfer yr anghennus. Mae yna wledd ar ein cyfer ni. Chi sydd pryn yn gallu cerdded yn ysbrydol. Chi sydd methu credu. Chi wedi trio credu a chi methu credu. Chi methu cyffroi'r enaid hyd yn oed. Chi sydd yn ddallt yma, mae'n dweud deillion i wirioneddau'r Efengyl ac ysblander Crist, yr hyn a wnaeth Iesu Grist yn eich lle chi. Chi sydd methu gweld gwerth bersonol yn y gwaed sy'n llifo lawr ei yslis, ond byddwch chi'n hoffi beth ydych chi'n gallu gweld ei werthau. Ond ych chi'n dweud, o, dwi'n wan, dwi'n frwnt, dwi'n euog, dwi'n anghennus, dwi'n dlawd. Beth mae'r dameg yma'n dweud? Mae yna obaith i chi. Pam? Mae e wedi anfon y gwahoddiad mas i'r strydoedd. Dyna beth mae wedi wneud. Mae wedi anfon y mas. Mae yna nifer wedi gwrthod. A beth mae'r Efengyl yn dweud? O, nawr mae'r arglwydd yn gwahodd llawer. Yr rhai anghennus, yr rhai sy'n gweld eu pechod. Mae yna wahoddiad ar eich cyfer chi. Mae'n wir, mae llawer wedi gwrthod y gwahoddiad. Falle bod ganddo chi rai yn eich teulu sydd wedi gwrthod y gwahoddiad. Ond chi'n gwybod beth? Fe fyddan nhw'n talu'r pris am ei gwrthodiad. Fe fyddan nhw'n talu'r pris, achos mae adnod 22 yn dweud wrth ni. Wel, ac yn nes ymlaen ar gwas a ddywedodd arglwydd gwneithbwyd fel y gyrchmynasid, ac eto mae lle adnod 24 canis o rwyf yn dywedyd i chwi na chaiff yr un o'r gwir hynny a wahoddwyd brofi o'm swper i. Mae yna nifer wedi gwrthod. Ond y rhybydd yw, na chaiff yr un o'r gwir hynny a wahoddwyd a gwrthododd brofi o'm swper i. Chi sydd yn gwrando heddi, beth yma'r ddameg yma'n dweud, ac eto mae yna le i chi. Dyna beth mae'n dweud. Efallai chi ymwrthod yn y gorffennol, eto mae lle. Ac eto mae lle. Odi e'n gwneud synwyr? Nag yw. Odi e'n deg bod yna le i chi? Wel, wrth gwrs dyw e ddim. Ydych chi'n heiddi fe? Wel, wrth gwrs nad ydych chi. Efallai bod chi y mwyaf hirllig o'r cyfan. Efallai bod chi wedi cael mwy o gyfleoedd i gredu. Efallai bod yr ysbryd wedi agosau ato chi mwy na neb arall. A chi wedi cael tro ar ôl tro. Efallai bod e wedi rhoi cyfle ar ôl cyfle ar ôl cyfle i chi gredu. Ac i chi wedi gwrthod. Ond eto, mae'r rhaid i ni ddweud hyn, eto mae lle i chi. Dyna chi drychineb, trienni o'r mwyaf y sawl sy'n gwrthod. O'n aml ceir gwrthodiad yr Efengyl ar sail pleserau mwyaf gwyllt y byd. Mae yna rai yn gwrthod yr Efengyl gan nad yw'n caniatáu iddyn nhw fwynhau bydreddi'r byd ar anfoesoldeb. Ond mae yna lawer iawn yn ymwrthod ar Efengyl ar sail pethau llawer mwy derbyniol. Dwi'n brysur. Dwi eisiau dringo lan ysgol. A dwi eisiau cyrraedd y top. Dwi eisiau bod yr un gorau yn fy maes. Ac felly mae llawer mwy derbyniol na pleserau mwy brwnt y byd. Ond gwrthodiad yw gwrthodiad. Os ydych chi'n gwrthod yr Efengyl, dim os beth sydd tu ôl y gwrthodiad, ydych chi wedi gwrthod yr Efengyl. Ac y mae gwrthodiad yr Efengyl yn arwain at ddistryw cynnes a rwyf yn dywedyd i chwi na chaiff yr un o'r gwir hynny a wahoddwyd brofi o'm swper i. Dwi ddim yn dweud na i feddwl amdano fe. Dwi ddim yn dweud na i newid fy meddwl i ymhen amser. Tragwyddoldeb yw tragwyddoldeb. Ac bydd y swper yma yn arwain at y swper mawr o tragwyddoldeb. A be mae'n dweud yw, os ydych chi yn gadael y byd yma wedi gwrthod, yna ni chewch brofi o'm swper i. Chi sydd yn gwrthod gwrando.
ni fyddwch yn cael profi o'r wledd sydd yn Crist. Fyddwch chi ddim yn cael profi. Ond beth oedd ymateb y meistr i'r gwas pan ddywedodd bod dal lle ar ôl? Adnod 23 ar arglwydd a ddywedodd wrth y gwas, dos allan eto. Dos allan i'r priffyrdd a'r ceiau, a chymell oint i ddyfod i mewn, fel y llanwer fy nhi. Ac felly mae'n dweud, cer mas to. Cer mas to, eto mae yna le, ond cer mas to, cer i'r priffyrdd a'r ceiau, a cymell nhw i ddod i mewn, mwyn llenwi fy nhi, dydw i ddim yn deall. Capeli, pobl sydd yn honni bod yn efengylaidd, ac eto ddim yn pregethu'r efengyl. Dwi ddim yn ei ddeall e. Fedra i ddim deall unrhyw gapel sydd ddim yn pregethu yr efengyl bob sul a sawl gwaith y sul. A sydd ddim yn galw allan i bobl i ddod i mewn a chredu. Mae'n eich i feddwl ble maen nhw'n sefyll. Dyma yw yr efengyl, cymell oint i ddyfod i mewn, fel y llanwer fy nhi. Pe mae'n dweud dewch at Gris ac eto y mae lle dyna. Pe mae'n dweud dewch tra bod cyfle. Tra i fod yn agos. Ymatebwch tra i fod yn agos. Os yw yn agos i chi, pwyswch arno fe, cyffeswch eich pechod, edifarhewch a gofynnwch am y ffydd i gredu. Dwedwch efallai, dwi wedi trio credu a dwi ddim yn gallu credu, ond chi'n gwybod beth wrth gyffesu hynny, be mae e'n neud? Mae'r ysbryd glân yn rhoi rhodd i chi o ffydd a chybol, ac yr ydych chi'n cael eich galluogi i ymddiried eich enaid yn y tad, yn y mab. Ac eto y mae lle. Ioan 6 adnod 37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi, a ddaw ata fi, a grandewch ar hwn, ar hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. A pan mae Satan yn dod yn eich temptio chi feddwl, allu ti ddim fod yn Gristion. Dwi'n defnyddio'r adnod yma, siwr fod yn ddyddiol. Dwi wedi bod at Grist. Ac mae'r gair yn dweud, nid yw yn troi neb i ffwrdd. Ac os ych chi'n dod at Grist, beth fydd yn dweud, eto, y mae lle ar eich cyfer chi, y mae yna lle yn y swper mawr, y mae yna sblander, y mae yna ddigonedd o fwyd ar eich cyfer chi, mae ddeiant pechodau, ond efallai bod chi'n dweud, ond dwi wedi pechu gymaint, ond fydd Cris yn dweud, mae yna faddeiant am bob pechod, pob un sydd wedi bod, pob un i chi'n neud nawr, a phob pechod yn y dyfodol. Fe'ch golchir chi'n llwyr lan yn fy ngwaed i, ac fe na eich gorchuddio chi'n llwyr a fy nghyfiawnder i. Eto mae lle, ond falle na fydd am hir. Achos os ych chi'n esgusodi'ch hunan, dim ond hyn a hyn o esgusodion sydd ar gael. Ac wrthod, efallai mai dyma fydd eich cyfle olaf. Dwi'n dechrau meddwl bod ni'n dod yn agos at y cyfleoedd olaf i rai. Ac os mai dyma fydd y cyfle olaf, pwy a wyr, ble fyddwch chi, beth fyddwch chi'n ei wneud. Efallai os bydd Cris yn aros am flynyddoedd cyn dod yn ôl i'r byd yma, ac petai chi'n cael byw hanner canrif arall, canrif hyd yn oed, beth bynnag fe fydd e. Ond efallai o'r oedfa hon fydd eich calon chi mor galed fyddwch chi ddim am geisio o gwbl. A ni chewch brofi o'r swper byth. Ond y gobeith yw, ac eto y mae lle. Ac felly dewch at Grist, tra bod cyfle, a cyffeswch eich pechod, edifarhewch, a gofynnwch am help i gredu. A wrth ofyn, fe fydd ffydd yn cael ei rhoi, ac fe fydd y baich yn mynd, ac fe fyddwch chi'n cael eich nerthu i gredu fod eich pechodau wedi maddau'n llwyr. Ac yn eiliad honno fe ddaw heddwch i'r enaid, ac y byddwch chi yn eiddo iddo. Ar arglwydd a ddywedodd wrth y gwas, dos allan i'r priffyrdd a'r ceiau, a chymell wynt i ddyfod i mewn fel y llanwer fy nhi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, ac i ni yn gofyn o Dduw, y bydd na ryw rai yn dod, gan fod eto lle, a bydde di yn dod ac i ni tywys nhw at droed y groes. O Dduw, gweithio neu'n plith clod a mawl i thenw di. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiad i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni orffen i'n gwasanaeth trwy gannu'r emyn 465 per erin wyf mewn anial dir yn crwydro yma thraw ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti fy nhad ger llaw. 465 gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydd y dras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.